Amigos, la tercera historia vamos a contarla así. Así como nos la contaron esta tarde a nosotros. Es la historia del hombre que se convirtió en perro. Empezó hace 12 años en el banco de la plaza, ahí señor, donde usted trataba hoy de adivinar el secreto de una hoja. Ahí, donde se extendió los brazos, apretamos el mundo por la cabeza y los pies y le decimos, suena acordeón, suena. Ahí le conocimos. Era así como lo ven, nada más, y estaba muy triste. Fue nuestro amigo. Él buscaba trabajo y nosotros éramos actores. Él debía mantener a su mujer y nosotros éramos actores. Él soñaba con la vida y despertaba gritando por la noche, y nosotros éramos actores. Fue nuestro amigo, claro. Era así como lo ven, nada más. Y estaba muy triste. Y pasó el tiempo. El otoño, El invierno. la primavera, Mentira, nunca tuve primavera. el otoño, El invierno. el verano. Y volvimos, y fuimos a visitarlo porque era nuestro amigo. Y preguntamos, ¿está bien? Y su mujer nos dijo, No sé, ¿Está mal? no sé. ¿dónde está? Está en la perrera. ¿Huh? Soy el director de la perra y esto me parece fenomenal. Llegó ladrando como un perro y si bien conserva el traje de un perro, a no dudar. Soy el veterinario y esto es claro para mí. Aunque parezca un hombre, es un perro, es que está aquí. ¿Y yo qué les puedo decir? No sé si soy hombre o perro, y creo que ni siquiera ustedes podrán decírmelo al final, porque todo empezó de la manera más corriente. Fui a una fábrica a buscar trabajo. Hacía 3 meses que no conseguía nada y fui a buscar trabajo. No lees el letrero, no hay vacantes. Sí lo leí. ¿No tienes nada para mí? Si dice no vacantes, no hay vacantes. Claro, ¿no tienes nada para mí? Ni para usted ni para el ministro. Ajá, ¿no tienes nada para mí? No, Tornero. no, Mecánico. no, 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 no. Y fui. El perro del sereno se ha muerto después de 25 años de lealtad. Era un perro muy viejo. Amén. ¡Espera! ¿Sabes ladrar? Tornero. ¿Sabes ladrar? Mecánico. ¿Sabes ladrar? Albañil. Pues no hay vacantes. Wow, wow. Muy bien, lo felicito. Le asignamos 10 pesos diarios de sueldo, la casilla y la comida. Como ven, ganaba 10 pesos más que el perro verdadero. Cuando volvió a casa, me contó del empleo conseguido. Estaba muy borracho. Pero me prometieron que apenas un obrero se jubilara, muriera o fuera despedido, me darían su puesto. ¡Diviértate, María, diviértate! ¡Wow, wow, diviértate! María, diviértate. Estaba borracho, pobre. Y a la otra noche empecé a trabajar. ¿Tan chica le queda la casilla? No puedo agacharme tanto. ¿Voy a crecer aquí? Sí.
Bueno, pero vea, no me diga así. Tiene que empezar a acostumbrarse. Dígame guau guau. ¿Le aprieta aquí? ¿Le aprieta aquí? ¡Wow, wow! Y bueno. Pero esa noche llovió y tuve que meterme en la casilla. Ya no le aprieta. Y ya está en la casilla. ¿Vio cómo uno se acostumbra a todo? Uno se acostumbra a todo. Amén. Y él empezó a acostumbrarse. Entonces, cuando vea que alguien entra, me grita, guau, guau. A ver. ¡Wow, wow! ¡Wow, wow, wow, wow! ¡Wow, wow, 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 wow! Son 10 pesos por día extras en nuestra propuesta. Por la aplicación que pone el pobre los Mercedes. Además, no come más que un muerto. Debemos ayudar a su familia. Sin embargo, yo lo veía muy triste y trataba de consolarlo cuando volvía a casa. Hoy vinieron visitas. ¿Sí? Y de los bailes en el club, ¿te acuerdas? Sí. ¿Y cuál era nuestro tango? No sé. ¿Cómo que no? Percanta que me muestre. ¿Qué? ¿Y un día me trajiste un clavel? ¿Qué haces? ¿Qué? Estás en 4 patas. Esto no lo aguanta más. Voy a hablar con el patrón. Oh no. Es que no hay otra cosa. Me dijeron que un viejo se murió. Sí, pero estamos de economía. Espera 3 meses, ¿eh? Y esperó, y volvió a los 3 meses. Me dijeron que uno se jubiló. Sí, pero pensamos cerrar esta sección. Espera un tiempito más, ¿eh? Y volvió a los 2 meses. Deme el empleo de uno de los que echaron por la huelga. Imposible. Sus puestos quedarán vacantes. Como castigo. Entonces no puede aguantar más. ¡Ya planté! Fue nuestra noche más feliz en mucho tiempo. ¿Y cómo se llama esa flor? ¿Flor? ¿Y cómo se llama esa estrella? María. María me llamo yo. Ella también, ella también. ¡No me muerdas! No te iba a morder, te iba a besar, María. Ah, yo creía que me ibas a morder. Volvió a buscar trabajo. Recorrí varias partes. Hasta que en una... Vea ese, no tenemos vacantes. Salvo que ¿Qué? anoche murió el perro del sireno. Tenía 35 años. El pobre. El pobre. Y tuve que volver a aceptar. Eso sí, le pagábamos 15 pesos por día. Aceptado. Que sean 15. Claro que 450 pesos no nos alcanza para pagar el alquiler. Mira, como yo tengo la casilla, múdate vos a una pieza con 4 o 5 muchachas, ¿eh? No hay otra solución. Y como no nos alcanza tampoco para comer, Mira, como yo me acostumbré al hueso, yo te voy a traer la carne a vos, ¿eh? Yo ya me había acostumbrado.
La casilla me parecía más grande. Andar en 4 patas no era muy diferente de andar en 2. Con María nos veíamos en la plaza. Porque vos no podéis entrar en mi casilla y como yo no puedo entrar en tu pieza, hasta que una noche Paseábamos y de repente me sentí mal. ¿Qué te pasa? Tengo mareos. ¿Por qué? Me parece voy a tener un hijo. ¿Y eso es porque lloras? Tengo miedo. Pero, ¿por qué? Tengo miedo. No quiero tener un hijo. ¿Por qué, María? ¿Por qué? Porque tengo miedo que sea un perro. Se fue corriendo. A veces se paraba y a veces corría en 4 patas. No es cierto, no me paraba, no podía pararme, me dolía la cintura. Si me paraba, guau, los coches se me veían encima, la gente me miraba. Váyanse, ¿nunca han visto un perro? ¡Está loco! ¡Llaman un médico! Está borracho. Llamen a una policía. Después me dijeron que un hombre se lo acercó cariñosamente. ¿Se siente mal, amigo? No puede quedarse en 4 patas. ¿Sabe cuántas cosas hermosas hay para ver de pie, con los ojos hacia arriba? A ver, párase. Yo le ayudo. Vamos, párase. ¡Guau, guau! En fin, que cuando después de 2 años sin verlo, le preguntamos a su mujer, ¿cómo está? Nos contestó, No sé, ¿Está bien? no sé, está mal. no sé. ¿Dónde está? Está en la perrera. Y cuando venimos para acá, pasó al lado de nuestro un boxeador. Y nos dijeron que no sabía leer, pero eso no importaba porque era boxeador. Y pasó un conscripto. Y pasó un policía. Y pasaron ustedes. Y pensamos que tal vez podría importarles la historia de nuestro amigo. Porque tal vez entre ustedes hay ahora una mujer que piense, no tendré un perro. O alguien a quien le hayan ofrecido el empleo del perro del sereno. Si no es así, nos alegramos. Pero si es así, si entre ustedes hay alguno a quien quieren convertir en perro, como a nuestro amigo, entonces esa es otra historia.